Läänemere vingeim viiking on loomulikult Tallink. Pandeemieelsel perioodil teenindati ligi 10 miljonit merereisijat aastas. Suuri tegusid tehti ka maismaal. Koroona-aeg näitas aga, et Tallinkit ei murra ussi ega mererohi. Meie Tallink Siljalaini töötajad on hoidnud elus Eesti ja mitmete meie koduturgude turismisektorite tööd ja taganud inimeste ja kaupade vaba liikumise nii suures mahus, kui see sellel hetkel üldse võimalik oli. Selleks, et riikide vahel liikumine jätkuks, avas Tallink kiirlaevadel lausa COVID-testimiskeskused ja pakub vaktsineerimise võimalust otse pardal. Pandeemia kõrghetkel aidati aga korraldada eestlaste kojutoomist erinevatest maailmanurkadest. Kriisis, kus pea kogu maailm oli lukku pandud, tuli Tallinkil läheneda vägagi loovalt. Olgu need siis kruisid ei kuhugi, olgu need testimised, vaktsineerimised pardal, meie ujuvad kaubamajad, meie pop-up minikruisid, meie regionaalsed kruisid, meie täna 4000 meeskonna liiget töötavad täna pühendunult selle nimel, et aidata kaasa taastada Eesti turismisektor, mis on kriisis kõige enam räsida saanud. Samal ajal ei unusta ettevõtte tulevikku vaadata. Ka kriisi ajal jätkas Tallink investeerimist ning alustas muu hulgas kaasaegse ja keskkonnasõbraliku laeva ehitust. MyStar hakkab Helsingi ja Tallinna vahet sõitma juba järgmisel aastal.